No härrased. Mis härrased? Ma mõtlesin, ma ei hoiata ette ka, kui tulen, et lihtsalt tulen ja vaatan, kuidas siis Magnusel läheb. Koobalt tahab saada uut kollektorit, kuidas sul on? No vaikselt looma. See Tõnis inseneeritud, pilt on seina peal, mis olema peab. Milline peab olema, jah? Jah. Ja nurgalt. Räägi siis, kuidas sul läheb? Hästi. On midagi uut ja põnevat näiteks? Jah, veel on selle tagant täidatud gaasiga keevitada ja värki. Ahah. Esimene kolle teha ikkagi. Ise nullis. Usaldati? Jah, Tõnis mul käib kontrolliga nõuks saada, no mis tehti, saab juba. Aga kuidas siis masteril välja tuleb? Vaatame. Vaatame, ütle siis midagi kiitvat ka. Tulemust. Pärast hindame tulemuse järgi. Ja siis, kui auto sõidab aega või ja ära ei lagune? No väga äge. Magnusele anti vähemalt võimalus. Aga sul see puidust rakis nagu selles mõttes nagu õigustas ennast või? Ikka jah. Teeb midagi ju. Ma ei tea, võib-olla segab teda hoopis, äkki oleks teinud lihtsalt vaba käega õige asja. Jah, nii ja naa vaata, pole vaba käega teinud. No jah, see tegelikult on keeruline, vaata, kui sul ei ole paigal sealt ants. Jah, sest vaba käega saab selle võrra kiiremini, kui sul ei kindlat kohta, kui sa panna tahad seda, et sa saad vabalt teha. Aga kui sul on kindla koha peal on ette planeeritud kõik, siis on nagu rakis abiks ja läheb rohkem aega selle peale, et nüüd saada kõik paika. Et kui lihtsalt võtaks mingid torrud keevitaks kokku, siis võib-olla saaks gramm kiiremini, aga siis ei oleks nii täpne. Õige. Siis läks mitu korda. Jah. Pärast on see sees, pead ka mõnda torru näidata. Näita. Varsti saab turbo panna juba õige koha peale või? Jaa. Kõik on natuke varuga lõigatud. No jõudu! Jõudu! Ma panin prosektori peale sulle. Jah, sala hiilima siia. Jälle vähe probleem, see Magnus susistab, teeb seal kollektori portimist, aga ma mõtlesin, räägin siis sinuga ka, et sind viisati Corvetti pealt, ma saan aru, siis Koobalti alla. Jah, sest siin tuleb välja, et tööd on nii palju, et kõik peavad midagi tegema. Kõik peavad midagi tegema kogu aeg, jah. See on nagu Ameerikas, vaata seal see Pimp My Ride'is, kus 7 meest tegi korraga. Ja see nädalaga tehti valmis asi, eks ju. Aga meil peab kvaliteet parem olema. Meil on jah see, et Tõnis siis projekteerib ja meie Magnusega siis oleme need mustatöö tegijad, kes teevad seda mustatööd siin. Tõnni lase kaasa mõelda või? Ei ikka jah, aga lihtsalt tema nagu joonestab ja teeb arvutis 3D mudeli valmis, et mismoodi võiks see olla ja siis nagu hakkame nagu seda siia peale sobitama. Ja nii on parem ka tegelikult, tulemus ka parem. Jah, näiteks nagu nüüd saigi see tõstetud, et see oli enam diagonaalis siia üles, see koht oli siin üleval niimoodi. Aga siis jäi kuulerile ruumi väheks, vesikuulerile. Ja siis ma lõikasin selle siit maha ja tõin nüüd siia alla sirgeks. Ehk siis nüüd saab kuuleri mahtu nagu suurendada, ehk siis vett mahub rohkem sisse ja kuuler on ise suurem ja no vägev. Aga piduri tegid ka valmis või? Või see on pooleli või? See on veel on pooleli. Siin sa saad näidata, nagu siin me tegime nüüd sellise, et seda saab reguleerida, saab siis nii-öelda piduri ja gaasipedaali kaugust. Ehk siis kui on pikem mees, siis paned siia näiteks esimestes aukudesse, aga kui on mingi lühem mees, siis tood siia tahapoole. Ühesõnaga, kui meil juht vedelaks lööb, siis saab keegi teine asendada. Näiteks jah, sest ennem oligi see probleem, et kui Tõnis istus autosse, rool oli küljes ja pani jala selle piduripedaali peale, siis käsi läheb vastu põlve. Et oli vaja nagu jalgu sirgemaks saada ja kaugemale, siis saigi tehtud, et saab nagu reguleeritavaks teha. Aga jah, ei, selles mõttes, et ongi, kui ühe korra teed, seal ei ole vahet, kas sa teed ühe auguga või sa teed juba
mitme auguga kinnituse, et teed juba valmis, et siis saab tulevikus reguleerida. Ennem ta oli lihtsalt siia toruklikult kinni keevitatud kõik see konstruktuur. Aga nüüd me tegime niisuguse augulahendusega, et sa saad seda kiiresti muuta vastavalt vajadusele. Super luks. Aga mölla siis, ma siis ei sega praegu rohkem, ma vaatan, et kui jälle midagi on näidata, siis tulen läbi. No härra, räägi ka siis, mis teed? Kollektorit teeme. Me avalikustasime ju selle automootori, mis siia vahele tuleb. Ja nüüd siis käib usin töö, et see asi saaks valmis ja praegu sa teed vist, ma saan aru, et EGT andurite kinnitusi või? Jaa, et oleks ikka ühel joonel jälle kõrgusel enam. Aga kolle sai valmis, ma saan aru. See okei, veskeid ja ava on veel puudu. Veskeid ava ja fantsi veel keevitada, aga põhimõtteliselt on valmis, jah. Siis on just need taas osad ja seest oli eetsu küle käima natuke näema. Ise oled rahul? Jaa. See on hea. Ene pea välja praegust vaatad, et tundub, et töötab ka. Ma tegelikult, kui ma hakkan vaatama, et 3000 hobuja jaoks võiks ju jämedamad torud olla, aga tegelikult siin on väga hästi läbi mõeldud, et me sõidame seal kuskil 2000 hobujõu kandis, et voolavus oleks hea ja gaaside kiirus oleks piisav, et äratada üles turbo ennem starti. Ja samas me ei ole ju väiksemad kui port, mis on hästi oluline. Jah, täpselt sama suur nagu port on põhimõtteliselt. Aga mis sa õppisid selle kollektori tegemise käigus? Keevitamist sai ärta hästi palju. Ja just see lõpu tegemine siin, kuidas seda teha. Eks see nippe värke. Mis tähtis ja kus vaadata ja... Kaspar, lubasin, et tulen tagasi siis, kui midagi näidata. Ma vaatasin siin teisel pool on mingid jupid külles või? Mingid jupid on külles. On jah, vaatan, et see pidur läheb ka külge ära. Aga vaata siia. See on Magnuse kätetöö. Magnuse kätetöö, jah. No ma filmisin, kuidas ta tegi. No Tõnn, ütle halloo oma fännidele, tšau. Valgust näitab palju või? Ma vajan natuke vähemaks. Ilu vajab kuma. No jätkame samas kost, hello. Hello. Kuidas on siis, kas joonistus ja tegelikkus läks kokku koobalti peal või? Kokku tõmbas. Tõmbas, jah? Reaalsus on see, et kokku tõmbab. Auto see raam tõmbab kokku või? Ei mahu ära või? Kollektor tõmbab kokku, keevitades. Palju muutus? Natuke on vaja veel kogemusi juurde panna, siis sa peaks. Aga palju muutus? Ei no... Palju ta ikka muutus? Millimeeter muutus külje pealt, jah. Aga selle järgi tuleb teised torud kõik jälle custom ümber lõigata, et nad kokku sobiksid. Natukene lisatööd, et... Aga midagi. Teeb teise ja kolmanda ja siis saab juba paremaks. Ma arvan ka. Just. Keevitus oli illus, ma vaatasin, et see saab hakkama. No nüüd on veel interkuulerid ja kütusepaagid ka juba valmis joonistatud, et näita. Praegult on siis tooted nagu juba vesilõikuses. Mis siia üles tuleb? Siia on siis kork, veekork tuleb sinna üles. Okei, siin läheb jäävesi sisse. Just. Pump on külje peal. Jah, siit alt paagist võtab, pumpab ülesse, vesi vajub läbi kärje allagi. Ja see on siis kütus? See on kütusepaak, jah. 19 liitrit kütusepaakida. Joonise peal näeb äge välja, oranž. Just. Kirev, kõik on nii kirev. No jah, no aga eks sa mölla, siis ma jälgin mängu, kuidas see asi läheb siin. Magnus, Tõnis rääkis sulle ära kõik selle soojusjuhtimise arvutused ja teooriad ja need naljad, mis ta rääkis või? Ei rääkinud või? Tõnis ütleb, pane siia, mina panen siia. Väga lihtne. No jah. Ühesõnaga loodame, et ta plaan peab paika. Mis ise arvad? Eks näis. Esimene katsetus selgitab. See esimene trennipäev. Ma tean, et veevoolavus on siin tõsine, aga radikas on üsna väike ja ta on meil kõige kuumema koha peal, kus üldse olla saab. Ventikas mahub üldse siia või? Jah, sest ventikas. No, see võtab ka omajagu. Päris siukene
tuuga on see värk selle ruumiga. Kitadel jah. Tõnni ette ei mahtunud siis või? Radikas siia kuskile, siia ei mahtunud ära ette? Ei mahtunud. Noh, tuleb natuke kompaktsem, aga ette tuleb siis suur interkuuler ja veepaak, nagu ma näitasin, on ju. Juba Tõnisega siin, aga siia nurka oleks võinud ju ka panna, aga siia tuleb kuivkarteripaak. Nii et väga palju varianti polegi, on ju. Ega ruumiga on kitad, jah. Tundub küll väike mootor, aga lõpuks on ikkagi ruumi vähe. Et kollektorid ja turbo on ise sama suur kui mootor. Põhimõtteliselt. Pool mootor. Vaatame, kas see areneb, siis ma tulen, võtan siit jälle väikest vilmi. Kaks tõrud. Alt tuleb sealt suur jäme oli välja ja läheb pumpa. Kuidas see näitab? Suur? Sealt niimoodi.